Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi te kä jɛn channel ɛmɛ kä ci liŋ ruac ɛmɛ go̱o̱r jɛ ji̱n bi nyuak ni dee kɔ̱kiɛn. Kɛ ruac ɛmɛ mi dee tëk nɛn kɔn te rɛy kä Gambela derɛ jɛ kɛn. Mi nhɔk jɛ lo̱ŋ go̱o̱rɛ bi jɛ nyuak ki bi jɛ la ni kɔn in te rɛy kä Gambela. Ɛ lɛr ɛmɛ, ɛ lɛr mi go̱o̱rɛ derɛ rɛy ji̱th ni kɔn, kɔn diaal kɔn in kɔn la Nuɛr tin cieŋ rɛy wec kä Gambela kiɛ rɛy wec kä Ethiopia. Ca lat ɛnɛnɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia la̱t Nuɛr diaal ɛn mɛn bi rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec kä Gambela. Tëkdun yɛn Nuɛri ɛ mi gɔaa. Tiɛɛdɛ ruac ɛn ba la̱t yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online Channel. Ci raan bi thiec i̱ to̱ liŋ yiëëni kiɛ ji̱k yiëëni, go̱o̱rɛ jɛ bi yi̱k la̱th ɛ cärädu. Yɛn iri kɔn ti la ji̱ kɛmni ti la Nuɛri tin te kä Pinyudu, tin te kä Ji̱wa, tin te Tharpam kiɛ gua̱a̱th thieen thi̱n ɔ. Bia ji̱ liŋ kɛnɛ nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä Gambela tin te kä New Land. Go̱o̱rɛ jɛ bia ruac ɛmɛ bia jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ. Tha̱a̱ŋdan lɛ kɛ ruany lɛ kɛn a liŋ piny. Ŋäc kɔn ɛ wec ci kumɛ cɛ ben thi̱n. Duundɛ mi tëë mi lɛ rɔɔdɛ mi guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ run bɛ kɔn jek kɔn diaal ca gɔaa ce̱tkɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱t kä Wanthua. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ di yɛn ɛ kɛp kɛ ji̱thkun. Ca lat ɛnɛnɛ. Gua̱a̱th ɛn ca lat ɣöö ba ma̱a̱k kɛ New Land. Ca lat ɣöö ba Nuɛri yot kɛ ɣöö mi wä pek mi di̱i̱t wëë wä piny kiɛ bi pek mi di̱i̱t wëë li̱w kä Nuɛri bi kumɛ cu ben kä bɛ ɣa̱li kɔn bɛ näk. Mi kɛn col kä Nuɛr tin ba yiëëdiɛn bath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ ji̱ thieekädiɛn. Ca lat ɣöö kɛn ji̱ thieekädan ɛ ti cikɛ ro̱diɛn rialikä kiɛ ka rial ro̱diɛn i̱ käni kä ɣöö bikɛ naath bi kɛn ɛ mak. Ca kulɛ la̱r yɛnɛ ɛn ɣöö a wi̱cdun a te cuŋä, a wi̱cdun te ɣöŋä kɛ ɣöö cɛ yɛ bi lɛ mam. Ɛn kumɛ mɛn ca ŋun ala ɣöö gaŋɛ wec a duɔ̱r mi la̱thkɛ thi̱n kɛ ɣöö i̱ run mi wa Nuɛri yot ɛ jɛn ɣöö ci Nuɛri ko̱r bi lɛ luäŋ kɛ ɣöö bi kumɛ ko̱r ɛmɔ cu rɛc kɛ jɛ. Ca Nuɛri kä bakɛ cu näk. Kɛ yɔm mi yɛn wi̱i̱ yɛn thi̱n ɛ Nuɛri ba yɛ cu ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn lɛr ɛmɛ dee jɛ kuëŋ wuɔ̱thnikun mi lo̱k li̱eŋdɛ kä ciɛ ku thuŋ liŋ. Cuɔ thiec kɛ gua̱a̱th in nööŋä jɛ thi̱n gaŋ ni rɔ̱dun ɛ jɛn ɛmɔ dee la̱r yɛ mɔni. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛrdan ɛn ca ŋun go̱r jɛ bia la̱r rɔ̱dun. Ŋäc kɔnɛ kumɛ ja̱thi̱n. Duundɛ kumɛ la gaŋ ni riɛk mi ci kulɛ wä tuɔɔk i̱ yɔ. Mi cia dun go̱o̱r ɣöö bia run ka̱p cuɔ̱ŋ yɛn Nuɛri cikɛ mɛ ca lar to̱ i̱ ba yɛ na̱k piny go̱o̱rɛ jɛ dee yɛ run rialikä bum. Dee yɛ run käp ɛ bum dee yun dɛr te cuɔ̱ŋ kɛ wɛr. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö Nuɛri bumkɛ. Duundɛ ɣöö mi ɛ lɛr mi ci ben kä ɣöö to̱ tëë nath rial kɛ rɔ̱dun rɔ̱diɛn ikä go̱o̱rɛ jɛ. Kɛ ɣöö täämɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ duël gɔ̱r i̱ ka̱n lɛp bä ti ci na gɔ̱r thi̱n. Go̱o̱rä jɛ ɣöö yɛn bi wi̱cdun bɛ te cuŋkä kɛ lɛrdan ɛ ca nööŋɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ riŋ ti kɔn ɛ tuɔk rɛy wec kä Gambela. Go̱o̱rɛ ji̱n bi wi̱cdu bɛ te cuŋkä ji̱n ŋuɛ̈t ɛmɔ. Kiɛ ni ti kɔn tin nhɔak jɛ ɣöö te ɣöö dee tëk Nuɛr derɛ wä nhiam. A jɛn ɛmɔ dee la̱r jɛ mɔni ɣöö gaŋ rɔ̱dun kiɛ tiɛɛdɛ rɔ̱dun kä wi̱cdun la te cuŋä. Mi tëëk duɔ̱ɔ̱p riɛn ruac kɛ kumɛ kɛ jɛ, go̱r jɛ bia ruac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö run ala guäth ɛ kɔn in go̱r kɛ la na na̱k ɛ thi̱n ɛ kɛn guäth pek raar tɔ̱ni. Bia ŋa̱c ɣöö to̱ lia̱a̱ ci mi gɔaa ci na dee ɣöö kɛ mi li̱w na. Lɛr ɛmɛ lɛr mi do̱o̱k kä yɛn i̱ diaal kɔn la Nuɛri go̱r jɛ ɣöö yɛn bia run gaŋ. Ala wec ca la rom ŋɛt cuɔ̱ŋ ci ɣöö to̱ bia na mak duŋni ɣöö bia run gaŋ cia bi cu niɛn i̱ ci kumɛ i̱ cɛ mal cɛ ji̱ nöŋ. Ma bia biɛt guäth ɛ kɔn bi diɛn thi̱n. Kä gua̱a̱th dan go̱r kɛ lo̱ŋ ɛ New Land. Kɛ New Land yɛn gua̱a̱th ti gaat kɔn ti la gaat Nuɛr ti kɛ thi̱n, gaat tiɛɛni, mani gan, gua̱ni kɔn, ɛn raan tëë thi̱n. Mi lat jɛ ɣöö to̱ bi mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛ tuɔɔk la go̱r dee wi̱c naath derɛ cuŋkä. Ŋa̱cɛ run tëë kɔn tëë ji̱ tuɔɔk. Ca na näk rɛy duël Kuɔth. Ce̱tkɛ mëë ji̱ tuɔɔk Wanthua. Nɛmɛ ciɛ go̱o̱r dee rɔɔl ɛ nyɔk nyɔk. Go̱o̱rɛ jɛ bi wi̱cdun te cuŋkä a jɛ lɛrdan go̱o̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal.